an lasonsi theklong, 39 positive non ta itum klangkan lo Karbi Anglong. Lason pulote itum aphan record inodakpo. Lapen ako itum osomar atum ta aduk dupikpik. Kithi jang abang avelang, arnam mati dumi pen seta pangji mane la ni hotai si hini ke latum kecho thekthe, kejun thekthe, kedo kesang thekthe, abang bang property mati odi lapen ako sopik pik ke. Laso ajoine si aduk do reduce ma pen Chungtheng Marjeng. Hei pen chepangrai aphansi neli ahin pen achiningrilo laso non la IMI ahut ke la kadokave la ningkan jonmo pen ningkan pho arta an ke la measles non la gotei lo routine immunization pu la son 12 akeso pen chepangrai a vaccine an ke la ASHA pen la ANM nurse baideo atum pen en apji aphansi neli ahin pen ta kachiningrilo. Neli ahin pen ta ning aklong pen chiningrilo. সেইমতে আমাৰ যিটো আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত পাঁচটা ব্লক আছে, আৰবান, গোপালন, চকীটুলা আৰু হাওৰাঘাট আৰু মানগাঁও। এই ব্লক ৱাইজ আমাৰ প্লেন বনোৱা হৈছে। ব্লক ৱাইজ মানে ব্লকৰ আণ্ডাৰত যিমান চাব চেণ্টাৰ আছে, সেই চাব চেণ্টাৰ আণ্ডাৰত যিমান আশা আছে, সেই আশাবিলাকে নিজৰ নিজৰ গাঁৱত চাৰ্ভে কৰি উলিয়াইছে। কিমান বাচ্চা তেওঁলোকৰ আণ্ডাৰত আছে আৰু কিমান ল'বলৈ থাকি গৈছে, কিমান আমি দিব লাগিব, এতিয়া সেইটো প্লেন তেওঁলোকে উলিয়াইছে। আৰু সেইমতে আমাৰ মাইকী পুৰা ব্লক ৱাইজ বনোৱা হৈছে। আৰু এইখিনি যে আমি পুৰা 100% কৰিব পাৰোঁ, তাৰ বাবে আমাৰ সকলো আমি মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আমাক সকলো প্ৰকাৰে সহায় কৰক, আমি যাতে এইটো 100% আমি কৰিব পাৰোঁ আমাৰ। Japanese encephalitis ওলাইছে। আৰু লগতে আমাৰ এতিয়া ডেংগু ওলাইছে। মেইন কাৰণ হৈছে, মিজলছটো হৈছে এইটো প্ৰিভেনশ্যন। প্ৰিভেনশ্যন আমি তিনিটা কাৰণৰ পৰা দিওঁ আমি, যিটো বাচ্চা জন্মৰ পৰা আমি যিটো বাচ্চা 9 মান্থছ, 9 মাহত আমি ফাৰ্ষ্ট ড'জ দিওঁ আৰু 16 মাহ আৰু 24 মান্থছ, মানে 2 বছৰ, 1.5 আৰু 2 বছৰৰ সময়ত আমি আকৌ encephalitis ba pusi lo, lata osomar atum longlok te lata jitapik, lasi lapen ta chepangrai nangkok, lasi jeng ita de tumpi, la chiklo jon sirkep, lapen ke chiklo ki ningkan hini angbong, lata pi nangkok. Lapen dothulang MR pu vaccine, MR ke lake measles and rubella, MR. Lake lata 9 mah, lapen second dose ke 16 to 24 months. Na ningkan hini anlo, lata pi nangkok. Seta lapulo, la non antu abangke ningkan hini pen ningkan pho anta nelitum pakam nangkok. Athema Bharat Sorkar la measles eradication program ke-entang do. La non December, last 31st December aphi lo pulote Govt of India ke mane la measles eliminate kori pu ta. Lasi laso aputhaksi la chiklo jon thom ke IMI laso vaccination campaign ke laso nangkipilo. Lake Govt of India pen lahai akeso gutei chepajokji aphansi laso IMI ke kenangsot lo, lasi itum ta Karbi Anglong arat ta osomar la jonmo plot pen ningkan pho atan ke kadokave osomar do-an ta laso ahut la kipi nangji jongsi dolang pulote kipidun lapji aphansi neli ahin pen ta choningri lo. Sir, kapadusi karju lapuson lo. Ilitum Karbi arong jasemet ni arong do, arong ke osomar atum aphan biji kipi. আমি যিটো মানে জন্মৰ পৰা আমি 2 বছৰলৈকে আমি দিওঁ। আৰু লগত আৰু 2 বছৰৰ পৰা 5 বছৰলৈকে আমি বুষ্টাৰ ড'জ দিওঁ। এই টিকাকৰণৰ এক্টিভিটিজ আমি 100% এচিভ কৰিব পৰা নাই। কিয় পৰা নাই, ইয়াত বহুত কাৰণ আছে। মাজতে আমাৰ সবেই জানে এই corona epidemic, corona এইটো মানে হেৰি হৈ গ'ল, 2020, 2021, also mesen, ok apran mesen pulote lake laso abiji ke-en pen thang kamathai kesung mate. Sir, non laso abiji pen chipidetlo pulote kopipi akeso lo kachingrai ke? আমাক দায়িত্ব দিলে এই মেইনটো কাৰণ হৈছে আমাৰ দেশত এতিয়াও এই ইনফেণ্ট ইমিউনাইজেশ্যন, এই দুটা ড'জ দিলেহে মানে এই বাচ্চাটো মিজলছ পৰা পুৰা ছেফ হয়, মানে প্ৰিভেনশ্যন হয়। আৰু যিটো মানে আমাৰ ওৱান ড'জ হয়, ফাৰ্ষ্ট ড'জটো আমি আমাৰ পাৰ্চেণ্টেজটো আমাৰ মোৰ then 80% আমি এচিভ কৰিছোঁ। তথাপি ছেকেণ্ড ড'জটো আকৌ কমি গৈছে। সেই আমাক দায়িত্ব দিলে এই মেইনটো কাৰণ হৈছে আমাৰ দেশত এতিয়াও এই ইনফেণ্ট ইমিউনাইজেশ্যন